Komið sæl. Ég heiti Ingibjörg Arnardóttir, ég er lyfjafræðingur og ég starfa hjá Lyfju. Ég hef starfað í apóteki í bráðum 30 ár og ég hef brennandi áhuga á að gera líf viðskipta minna betra með öllum þeim ráðum sem ég kann. Ég ætla að kynna fyrir ykkur nokkuð góð ráð við inntöku á sýklalyfjum og ég ætla að fara í réttan notkun sýklalyfja og ýmislegt sem að tengist sýklalyfja inntöku. Ég ætla að tala fyrst sýkingar og fyrst ætla ég að tala af hverju við fáum sýkingar. Sýklar berast í og á líkama okkar á hverjum degi og við búum með sýklum alla daga en ónæmiskerfið okkar heldur þeim oftast í skefju. Við erum með góða gerla sem eru með okkur í liði en líka bakteríur sem eru ekki jafn vinveittar okkur. Bakteríurnar valda oftast ekki sýkingu svo lengi sem að líkaminn er heill og ónæmiskerfið okkar er sterkt. Ef að varnir líkamans okkar rofna, ef við fáum til dæmis sár og líka ef við fáum meira af sýklum í okkur eða á okkur en líkaminn ræður við, þá getum við fengið sýkingu og þá getum við þurft að taka inn sýklalyf. Oft getur líkaminn ráðið við sýkinguna sjálfur og sýklalyfjainntöka er þó óþörf. Sýklalyf hafa eingöngu áhrif á bakteríusýkingar. Sýklalyf virka ekki á veirusýkingar og þess vegna er til dæmis ekki gefið sýklalyf við kvefi. Það eru margir sem vilja fá sýklalyf ef þeir fá smá hor í nös en það er ekki góður kostur. Það getur hins vegar komið bakteríusýking í kjölfar kvefsýkingar af völdum veiru af því að ónæmiskerfið okkar er þá orðið laskað eftir veirusýkinguna. Þá getum við fengið sýkingu. Það er mikilvægt að sýklalyf séu notuð rétt og aðeins þegar þeirra er brýn þörf. Ofnotkun og röng notkun sýklalyfja getur valdið sýklalyfja ónæmi. Sýklalyfja ónæmi er þegar bakteríur mynda ónæmi fyrir öllum helstu sýklalyfjum og jafnvel öllum sýklalyfjum. Þá getur lítið sár og væg lúnabólga til dæmis orðið að stórhættulegum sjúkdómi eins og var raunin áður en að penisíni var uppgötvað. Sýklalyfja ónæmi er vaxandi vandamál í heiminum og því er brýnt að nota sýklalyf einungis þegar þeir eru þörf og nota það eins og læknir er ráðlegur. Ég ætla að fara aðeins í rétta notkun á sýklalyfjum. Ef þú ert komið með sýklalyf í hendunar samkvæmt lyfseðli og ráðum læknis, þá á að skipta skammtinu jafnt yfir sólarhringinn nema annað sé tekið fram. Sýklalyf sem á að taka einu sinni á dag á að taka á sama tíma á hverjum degi. Sýklalyf sem á að taka 2 á dag á að taka til dæmis með 12 klukkustunda millibili, til dæmis klukkan 8 að morgni og klukkan 8 að kvöldi. Lyf sem á að taka 3 á dag á að taka með 8 klukkustunda millibili og svo framvegis. Við gerum undantekningu ef á að taka lyf 4 sinnum eða oftar á sólarhring, þá dreifum við skammtinum jafnt yfir tímann sem þú ert vakandi. Það þarf sjaldnast að vakna á nóttunni til að taka lyfin. Stundum er gefinn hleðsluskammtur af sýklalyfi, þá er tekið meira magn í byrjun meðferðarinnar og skammturinn síðan minnkaður niður í venjulega daglega skammta. En eins og áður þá á alltaf að fylgja skömmtunarleiðbeiningu læknis. Oftast á að klára skammtinn nema að læknirinn hafi gefið fyrirmæli um annað. Þó að þér finnist þú hafa náð bata eftir nokkra daga þá getur sýkingin tekið sig upp aftur og ef þú hættir lyfjatökunni of snemma þá getur það aukið líkurnar á sýklalyfja ónæmi. Sýklalyfja ónæmi og sýklalyfja ofnæmi hljóma mjög líkt en það er ekki það sama. Ónæmi er eins og áður hefur komið fram þegar að baktería þolir flest eða öll sýklalyf en ofnæmi er þegar einstaklingur fær ofnæmisviðbrögð við sýklalyfinu. Það var bara smá útúrdúr. Sum lyf þarf að taka með mat til að þau annarkvort nýtist betur eða fari betur í maga. Önnur á að taka á fastandi maga og sum lyf má taka bæði með eða án matar.
Sum lyf á helst að taka á fastandi maga en má taka með mat ef þú þolast illa í maga. Ef að þú ert að taka lyf sem á að taka fastandi maga en það fer illa í magan á þér, þá getur þú leitað ráða hjá okkur lyfjafræðingunum og við getum metið hvort að það má breyta inntökunni. Sum sýklalyf geta haft áhrif á ljósnæmi húðarinnar og þá þarf að varast sólböð og ljósabekki. Sum sýklalyf má alls ekki neyta áfengis meðan á inntöku þeirra stendur. Við mælum aldrei með notkun áfengis í miklu mæli með sýklalyfum en með sum sýklalyfum má alls ekki neyta áfengis. Það getur valdið slæmum áhrifum í líkamanum líkt og fólk sé að taka antabus sem er meðferðarúrræði við áfengisvanda. Ekki nota sýklalyf sem þú eða einhver annar hefur fengið við síðbærisýkingu. Það eru margar tegundir sýkla til og grundvöllur fyrir þessari sýkingu getur verið allt önnur. Sýkingin getur verið af völdum veiru eða völdum bakteríu sem þetta lyf vinnur ekki á. Mixtúrur er sýklalyf. Sýklalyfamixtúra er sýklalyf í fljótandi formi sem er oftast gefið börnum en líka fullorðnum einstaklingum sem geta ekki tekið inn töflur eða hylki. Sýklalyfamixtúrur hafa takmarkað geymsluþol og geyma flestar sýklalyfamixtúrur í kæli og alltaf á að hrista glasið fyrir hverja notkun. Notaðu mælistaup, mæliskeið eða sprautu sem mælir rétt magn mixtúrunar. Ekki nota eldurskeiðar eða glös. Venjuleg heimilismatskeið getur til dæmis tekið allt frá 5 ml og upp í 20 ml eftir stærð. Ekki mjög nákvæm mælieining það. Það getur verið erfitt að koma sýklalyfamixtúrum ofan í börn af því að bragðið af sýklalyfjum kemur oft sterkt í gegn þrátt fyrir að þau séu bragðbætt með sykurefnum og bragðefnum. Þess vegna ráðlegg ég alltaf að gefa sýklalyfin helst með sprautu beint upp í munn barnsins. Þá finnur barnið minna bragð og gefa því svo eitthvað gott að drekka strax og eftir til að skola mesta bragðið burt. Eitthvað góðan safa eða eitthvað sem að því finnst gott. Og hvenær á að leita læknis ef þú ert að taka sýklalyf? Sumir geta haft ofnæmi fyrir sýklalyfjum. Þó þú hafi tekið sýklalyf margoft áður, þá getur þú fengið ofnæmi í 10. skiptið eða 20. skiptið, það getur alltaf komið fram. Ef að þú fær ofnæmisviðbrögð eins og til dæmis útbrot, kláða eða sérstaklega ef þú finnur fyrir öndunarerfiðleikum, þá skaltu leita tafarlaust til hennis. Ónóg verkun á sýklalyfjum. Það er ef að einkenni sýkingarinnar hafa ekkert minnkað eftir 1 eða 2 daga og þá er ég að tala um svona stuttan kúr, viku 10 daga. Þá er ég að og ég er ekki að tala um það að einkenni var horfin, bara ef þau finnur enga mun og ef að einkennin hafa jafnvel versnað, þá þarf að hafa samband til hennin aftur. Svo er skemmtilega viðfangsefni, en það er niðurgangur og lausar hægðir. Algengasta aukaverkun sýklalyfja er niðurgangur og lausar hægðir. Af því að notkun sýklalyfja truflar eðlilega gerlaflóru líkamans, af því að sýklalyf drepa líka góðu gerlana í meltingarveginum. Daglega neysla á góðgerlum, til dæmis Optibac, sem fást í apótekinu, geta komið í veg fyrir þessu aukaverkun. Ef þú fær niðurgang af völdum sýklalyfs, getur það líka haft áhrif á verkun annarra lyfja. Inntaka á góðgerlum styður við eðlilega bakteríuflóru og getur þannig minnkað líkurnar á niðurgangi og lausum hægðum. Það er einnig algengt vandamál að konur fái sveppasýkingar eftir og við töku á sýklalyfjum. Þannig að það er alveg tvöfaldur kostur fyrir konur að taka góðgerla. Önnur lyf, ef að þú ert að taka önnur lyf og færð ávísað sýklalyfi, þá skaltu ráðfara þig við læknin eða lyfjafræðinginn hvort að þú megir taka þetta saman. Sum sýklalyf geta til dæmis minnkað áhrif eða virkni p-pílunnar. Sum sýklalyf passa ekki með. Eins og segja, bara ef þú ert að taka önnur lyf þá áttu fyrst og fremst læknin vita og ef þú gleymir því þá getur þú talað við okkur og við getum flettið upp hvort að
það sé ekki örugglega í lagi að taka þetta saman. Eins og ég sagði áður, þá mæli ég alltaf með inntöku góðgerla samhliða sýklalyfjainntöku og fyrst og fremst þá mæli ég með Optibac góðgerlum sem eru sérhannaðir fyrir sýklalyfjakúr. Þeir heita Optibac for those on antibiotics. Þetta er 10 daga skammtur af mjög þolum góðgerlum, innihalda 3 milljarða virkum gerlum og það á að taka 1 hylki á dag. Það má taka hylkin á sama tíma og sýklalyfin eru tekin og það þarf ekki að geyma í kæli. Ef þú tekur sýklalyfi oftar en einu sinni á dag, þá tekur samt sem áður þennan skammt bara einu sinni á dag. Bara með einum skammti, morgun, kvöld eða þú velur bara einhvern eitt skamt. Þetta má notast frá 1 árs aldri og við mælum með þessum öllum sem eru að fá þetta frá 1 árs aldri. Ef þetta eru lítið börn þá má opna hylkin og dreifa þau yfir mat eða setja því í skeið og blanda einhverjum safa úti og gefa þannig smá vökva. Síðan erum við líka með sérstaklega skammta fyrir börn ef ykkur hugnast ekki þessi og líka ef þetta eru börn sem eru yngri en 1 árs. Þá erum við skammta sem er frá 0 mánaða og dropa líka sem er frá fæðingu. Þetta er 10 daga skammtur, duftform sem er mjög góða gerlar og eru líka trefjar í þessu sem að virka virkni gerlana, styður við gerlana. Þetta hérna eru dropar og þetta er 30 daga skammtur. Síðan erum við líka með Optibac for everyday. Þetta er mjög góð gerlar til að nota bara alla daga. Ef einstaklingar sem eru til dæmis að koma frá húðlæknisstöðinni og eru að fá 3 mánaða skammt af sýklalyfjum vegna bóluvandamála, þá ráðleggjum við þessa hérna Optibac. Af því að þó hinni séu betri, þá er það svolítið dýrt að kaupa 3 mánaða skammt. Þetta er til bæði 30 daga skammtur og 90 daga skammtur. 90 daga skammtur er mjög hagkvæmur út á 3 mánaða skammti. Þetta eru mjög góði gerlar. Þeir eru samt ekki alveg jafn þolnir og Optibac sem er sérhannaðir fyrir sýklalyfjainntöku, en þeir henta samt mjög vel með sýklalyfjainntöku. Þá þarf að taka 2 til 3 tíma fyrir inntöku á sýklalyfinu eða 2 til 3 tímum eftir tökuna á sýklalyfinu og það þarf ekki að geyma það í kæli heldur. Síðan erum við með dásamlega vöru fyrir krakka frá 3 ára. Þetta eru góðgerlar, mjög góðgerlar sem innihalda líka C-vítamín og kalk sem á að vera gott fyrir meltingarveginn. En þetta er hlaup með mjög bragðgóðir og með jarðarberjabragði og sykurlausir. Í lokin þá vil ég minna á að líkaminn er alltaf undir stöðugri ára sýkla og sterkt ónæmiskerfi besta vörnin gegn sýkingum. Sterkt ónæmiskerfi næst með heilsusamlegum lífsstíl, til dæmis nægum svefn, passlegri hreyfingu, hollum mat og jafnvægi í gerlaflórinni. Þó ég hafi talað góðgerla frá Optibac eru margar aðrar góðar tegundir til og góðgerla má líka fá úr ýmsum matvælum eins og sýrðu grænmeti, sýrðum mjólkurvörum, kefír, kombúka og fleira. Svo held ég að jákvætt hugarfar styrkti ónæmiskerfið langbest og mest. Sérfræðingar lyfju eru hér fyrir þig. Í apótekunum lyfju allt land taka lyfjafræðingar, lyfjatæknar, hjúkrunarfræðingar og sérþjálfað starfsfólk vel á móti þér og veita þér ráðgjöf. Og einnig getum við fengið ráðgjöf hvar sem þú ert í gegnum lyfjuappið eða á netspjalli lyfja.is. Heilsa þín er okkar hjartans mál og þess vegna leggjum við áherslu á fræðslu, gæði vörur og persónulegar þjónustu. Takk fyrir.